Rodrigo de Cota. Diálogo entre el amor y un viejo. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. Cerrada estaba mi puerta. ¿A qué vienes? ¿Por dónde entraste? Di, ladrón, ¿por qué saltaste las paredes de mi huerta? Por la edad y la razón, ya de ti me he liberado. A este pobre corazón deja solo en su rincón. Que piense en qué le has trocado. Cuanto más, que este vergel no produce locas flores, ni los frutos y dulzores que hallar solías en él. Sus verduras y follajes, y delicados frutales, se han hecho todos salvajes, convertidos en linajes de los que nacen eriales. La beldad de este jardín no temo ya que la halles, ni sus ordenadas calles, ni sus muros de jazmín, ni los arroyos corrientes de vivas aguas notables, ni las albercas y fuentes, ni de las aves rientes los cantos tan deleitables. Ya la casa se deshizo de sutil labor extraña. Se cambió en esta cabaña de cañuelas de carrizo. Con los frutos hice truecos por escaparme de ti. Los cambié por estos secos troncos, carcomidos, huecos, que ves aquí junto a mí. Sal de un huerto miserable, ve a buscar dulce floresta, que tú no puedes en esta hacer vida deleitable. Ni tú ni tus servidores podéis quedaros conmigo, que aunque estén llenos de flores, yo sé bien cuántos dolores traen ellos siempre consigo. Tú, traidor eres, amor, de los tuyos enemigo, y los que viven contigo son ministros del dolor. Yo los conozco, que son afán, desdén y deseo. Suspiros, celos, pasión, osar, temer, afición, guerra, saña, devaneo, tormento y desesperanza, engaños con ceguedad, lloros y cautividad, congoja, rabia, mudanza, tristeza, duda, coraje, lisonja, trueque y espina, y a otros mil de este linaje que con su falso visaje, su forma nos desatina. Con tu hablar, bien representas que nos has reconocido. Sí, que aún no he puesto en olvido cómo hieres y atormentas. Esta huerta destruida conserva muy bien tu huella. Deja mi cansada vida, que sane ya de tu herida, más que tú de su querella. Pues me recibes tan mal. Hablar quiero con sosiego, porque no encendamos fuego como yesca y pedernal. Y pues soy amor llamado, hablaré con dulcedumbre, recibiendo muy templado ese tu hablar denodado, en panes de dulcedumbre. Blanda cara de alacrán, fines fieros y rabiosos, los potajes ponzoñosos con sabor dulce se dan. Siendo el más blando licor mucho más penetrativo, piensas tú con tu dulzor penetrar el desamor en que me encuentras esquivo. Las culebras y serpientes y las cosas enconadas son muy blandas y pintadas, pero a la vista, muy placientes. Pero un tosigo asesino dejando, pueden llegar como el que, yo lo adivino, pondrías tú en el camino porque me quieres llevar. ¿A la vista que te hago? ¿Por qué cierras las orejas? Porque muerden las abejas aunque llegan con halago. No me vengas atajando, que yo lo que quieres, quiero. Ni tú vengas halagando, que aunque ahora te muestras blando, yo sé bien que eres artero. Escucha, padre, señor, voy a cambiar por mal bienes, por ultrajes y desdenes, quiero darte gran honor. A ti, que estás tan dispuesto mi servicio a no admitir, soportaré tu denuesto, sufriré tu duro gesto porque aceptes mi servir. ¡Márchate, pan de zarazas! ¡Vete, carne de señuelo! ¡Vete, malcebo de anzuelo! ¡Sal de aquí, que me embarazas! Reclamo de pajarero, falso cerro de ballena, el que es cauto marinero. No se entrega de ligero al canto de la sirena. Tu rigor no de querella que mancille tu bondad. Si alardeas de equidad, sigue los caminos de ella. Al culpado, si está ausente, lo llaman para juzgar. Así, ¿por qué inconveniente a quien está aquí inocente no te dignas escuchar? Habla ya, di tus razones, di tus enconados quejos.
pero dímelos de lejos, el aire no me infecciones. Que según sé de tus nuevas, si llegas cerca de mí, vas a hacer tan dulces pruebas que el ultraje que ahora llevas lo llevaré yo de ti. Nunca Dios tal maleficio te permita conseguir. Y para ti bien servir, purifique mi servicio, el cual en tal agrado crezca que no pueda más subir porque alabe y agradezca y tan gran merced merezca como me hacéis al oír. Por mi estimado provecho a vos, gratos corazones, con muy vivas aficiones dentro os meto de mi pecho, porque os pueda agradecer ser escuchado este día, en que haré reconocer cuán gran hierro puede ser desechar mi compañía. Ladrón le llamas a uno sin razón, por tus enojos. Yo, no siendo ante tus ojos, ¿me acerco jamás a alguno? Y pues hurto nunca hubo ante los ojos del hombre robado. ¿Qué objeto tuvo o por qué razón te plugo darme tan impropio nombre? No sigas, no hagas que quiebre, deshonra vivos y muertos, que en nuestros ojos abiertos metes sueño, como en liebre. No te quiero más decir, abandona tu conquista. Tú nos sueles envahir, tú nos sabes reducir como egipcio nuestra vista. Me alegra que así me abras y notifiques tu saña, aunque a mí mucho me daña lo duro de tus palabras. Si el furor está encerrado, donde se encierra, más crece. La venganza en el airado es calor vaporizado que luego se desvanece. Porque a mí, a quien desechaste, ames tú con afición, ponte conmigo en razón, hagamos pacto que baste, y sea de exculpación de tu queja y de la mía. Sálveme yo de ladrón y líbrate en conclusión de tu gran descortesía. Suele hacerles compañía a los viejos un vecino, enconado muy maligno, de humor triste y sangre fría. Llámase Melancolía, amarga conversación. Quien por él sus pasos guía ciertamente se desvía, lejos de mi condición. Mas después que te ha sentido que me quieres dar audiencia, de mi miedo muy vencido, culpado y despavorido, se partió de tu presencia. Ese moraba contigo cuando aquí llegar me viste, y por eso te encendiste en tanto rigor conmigo. Donde mora ese maldito nunca jamás alegría hay, ni honor, ni cortesía, ni ningún buen apetito, pero a donde yo me llego, todo mal y pena quito. De los hielos saco fuego, a los viejos meto en juego y a los muertos resucito. Al muy rudo hago discreto, al grosero muy pulido, desenvuelto al encogido, al de obrar dudoso, neto. Al que es cobarde, esforzado, previsor al liberal, bien regido al destemplado, y cortés y mesurado al que no suele ser tal. Yo encuentro el sumo deleite, yo formo el fausto y arreo, y también cubro lo feo con la capa del afeite. Yo hago las fiestas de sala y ordeno vestido rico. Por mí vale allí, se señala, el misterio de la gala cuando está en lo pobrecico. Yo las coplas y canciones, yo la música suave, yo inspiro a todo el que sabe tan sutiles invenciones. Hago yo volar mis llamas por lo bueno y por lo malo. Yo hago servir a las damas, yo a las perfumadas camas golosinas y regalo. Yo bailar en lindo son, yo las danzas y cosautes, aquellos son los farautes que yo envío al corazón. En las armas, festejar invenciones muy discretas, el justar y tornear en la ley de batallar, y trances y armas secretas. Visito los pobrecillos, huello las casas reales de los senos virginales, sé muy bien los rinconcillos. Mis pigüelas y mis lonjas a los religiosos atan. No lo tomes por lisonjas, si no, ve, mira las monjas, verás cuán dulce me tratan. Yo invento las argentadas, yo las mudas y cerillas, lucentores, unturillas y las aguas destiladas. Yo el oloroso estoraque y el licor de las rasuras.
Yo también como se saque la pequilla sin que taque el rostro las galanuras. Yo enseñé a fundir en plata la baquil y el alacrán y a componer Solimán, que en el fuego se desata. Yo mil clases de colores para lo descolorido, mil pinturas, mil primores, mil remedios dan amores para en estar lo caído. Aún lleno de arrugas viejas dejo yo el rostro estirado, pues sé cómo el cuero atado se tiene tras las orejas y las artes convenientes que para esto aprovechan. Pongo cejas en las frentes y rehago nuevos dientes, do los años los desechan. Yo las aguas y lejías para los cabellos rojos, aprieto los miembros flojos y doy carne a las encías. A la voz ya tremulenta, turbada por senectud, tan firme la hago y exenta, que por su tono aparenta ser voz de la juventud. Sin daño de la salud logro con mi suficiencia que se cambie la impotencia en muy potente virtud, sin calientes infusiones, sin exceso de alimentos, sin conservas ni piñones, estincos ni satiriones, a tincar ni otros sustentos. En el aire mis espuelas hieren a las avecillas y en sus ocultas celdillas a alimañas pequeñuelas. Toda bestia de la tierra y todo pez de la mar, bajo mi poder se entierra, sin poderse de mi guerra con sus fuerzas amparar. Algún ave que librar se quiso de mi conquista, solamente con la vista le di ganas de engendrar. Mi poder tan absoluto, que en todo lugar se siembra, mira cómo lo ejecuto. Árbol hay que no da fruto y no nace macho ni hembra. Pues que ves que mi poder tan ampliamente se extiende, que ninguno se defiende, no te intentes defender. Y a quien como gran ventura tienen todos el seguir, recíbelo, pues procura no ocasionarte amargura, sino hacerte revivir. Según deduzco del trato que propones contra mí, podré bien decir de ti, qué buen amigo es el gato. El que jamás en nivel de razón justa se muestra, nunca da dulce sin hiel, sino que es como la miel en que muere la maestra. Robador fiero sin asco, ladrón de dulce despojo, bien sabes quebrar el ojo y después untar el casco. ¡Oh, muy halagüeña pena, ciega lumbre, sutil ascua! ¡Oh, placer de mala mena! Si no chabas en cadena, nunca diste buena pascua. Lengua maestra en engaños, pregonero de tus bienes, dime ahora, ¿por qué tienes en silencio tantos años? Que aunque tan fingido seas y así pintes tu deleite, las cosas de que te arreas son disformes caras feas, encubiertas del aceite. ¿Y cómo te glorificas en tus deleitosas obras? ¿Por qué callas las zozobras si a lo vivo mortificas? Di, maldito, ¿por qué quieres encubrir tanta enemiga? Sábete, que sé quién eres y que, si no lo dijeres, hay aquí quien te lo diga. Al que es libre haces cautivo, al que es alegre, muy triste. Do ningún pesar existe, pones modo pensativo. Ensucias tú muchas camas con aguda rabia fuerte. Tú mancillas muchas famas y nos haces con tus llamas mil veces pedir la muerte. Tú encuentras las tristes hierbas y tú los tristes potajes. Tú mestizas los linajes, tú limpieza no conservas, tú adoctrinas de malicia, tú quiebras la lealtad, tú con tu carnal codicia, tú vas contra la pudicia sin freno de honestidad. Tú vas a los adivinos, tú buscas los hechiceros, tú consientes los agüeros y pronósticos mezquinos, creyendo por vanidad atraer por abusiones lo que virtud y beldad y luenga conformidad ponen en los corazones. Tú nos metes en bullicio, tú nos quitas el sosiego, tú con tu sentido ciego pones alas en el vicio, tú destruyes la salud, tú acabas con el saber, tú haces en senectud las haciendas, la virtud y la autoridad caer. No me trates más, señor, con continuo vituperio, que si escuchas mi misterio, lo cambiarás en loor.
Verdad es que inconveniente suelo alguna vez causar, porque del amor la gente, entre lo frío y lo ardiente, no sabe en medio quedar. El ave que consentido a su hijo enseña a volar, no le conmina a saltar ni a que vuele con el nido. Y quien no está prevenido para hallar término cierto, muchas veces ha caído, pero amor apercibido quiere al hombre, que no muerto. Por eso llaman locura a arriesgarse por amar. Más se suele más ganar donde hay mayor aventura. Sin mojarse el pescador nunca pesca muy gran pez. No hay placer donde no hay dolor. Nunca ríe a su sabor quien no llora alguna vez. Razón es muy conocida que las cosas más amadas con afán son alcanzadas y trabajo en esta vida. La más deleitosa obra que el mundo como tal cree, en trabajo a todas sobra, que lo que sin él se cobra, sin deleite se posee. Empleo siempre esta astucia para ser más estimado. Con bien y con mal mezclado me atraigo mayor acucia. Y revolviendo un poquito placer con algún rigor, el deseo más incito que amortigua el apetito, un dulzor sobre dulzor. En la prueba no me alargo, cosa es bien sabida y llana, que se despierta la gana de comer con dulce amargo. Así yo con galardón muchas veces mezclo pena. En la paz doy disensión, que entre amantes la cuestión recompone la cadena. Para que no cause hastío mi dulce conversación, busco modo y ocasión de cambiarla, y la desvío, que lo que sale del uso continuo sabe mejor. Y por eso te indispuso mi querer, porque de Ayuso subas a cumbre mayor. Por ende, si con dulzura me quieres obedecer, haré yo en ti renacer una muy nueva frescura. Te pondré en el corazón este mi vivo alborozo. Serás en esta sazón de la misma condición de cuando eras lindo mozo. De verdura muy gentil tu huerta renovaré, la casa edificaré de obra muy rica y sutil. Curaré las plantas secas de fríos tan heladores. Con grande simpleza pecas, triste viejo, si no truecas tus espinas por mis flores. Acércate un poco más. Tienes tan lindas razones que sufriré que me encones por la gloria que me das. Tus dichos tan alcahuetes, con verdad y con engaño, en el alma me los metes. Por lo dulce que prometes, esperaría yo un año. En abrazo nos unamos desnudos, sin otro medio. Sentirás en ti remedio y en tu huerta frescos ramos. Vente a mí, muy dulce amor, ven con los brazos abiertos. Aquí está tu servidor, esclavo ya, y no señor. Sin tener tus dones ciertos. Hete aquí, bien abrazado. Dime, ¿qué sientes ahora? Siento rabia matadora, placer lleno de cuidado. Siento un fuego muy crecido. Siento mal y no lo veo. Sin herida, estoy herido. No te quiero ver de mi ido, ni libre yo de deseo. Ahora podrás, don viejo, conservar tu fama casta. Ahora veré si te basta tu saber y tu consejo. Porque con soberbia y riña me hiciste tú oposición. En ti voy a hacer rapiña. Amarás ahora a una niña de muy duro corazón. Fíjate que te revelo una dolorosa nueva. Aprende cómo se ceba quien se mete en mi señuelo. Amarás más que Macías y hallarás esquividad. Sentirás las llagas mías, morirán tus viejos días en ciega cautividad.
¡Ah, oh, triste viejo y liviano! ¿Cómo pudiste pensar que se había de tornar rubio tu cabello cano? Y que tus ojos hundidos eran para enamorar, y que labios tan sumidos, dientes y muelas podridos eran dulces de besar. Conviene también que notes que son muy más digna cosa en tu boca gargajosa, paternostes, que no motes, y el toser que las canciones, y el bordón que no la espada, y las botas y calzones que las nuevas invenciones, ni la ropa muy trepada. Oh, marchito corcovado, te resulta más anejo de lijar continuo quejo que suspiro enamorado. Y en tu mano, provechoso para tu flaca salud, más un trapo legañoso para el ojo lagrimoso que vihuela ni laúd. Mira tu negro garguero de pez seca embadurnado. Cuán apero y arrugado tienes, viejo triste, el cuero. Mira en ese ronco pecho como el huélfago te escarba. Mira tu resuello estrecho, que no escupes mayor trecho que el de tu boca a tu barba. Viejo triste entre los viejos, que de amores te atormentas. Mira cómo tus artejos parecen sartas de cuentas. Y las uñas tan crecidas, y los pies llenos de callos, y tus carnes consumidas, y tus piernas encogidas como patas de caballos. Amargo viejo, denuesto de la humana criatura, ¿no te miras la figura y vergüenza de tu gesto? ¿Y no ves la ligereza que tienes para escalar? ¡Qué donaire y gentileza, y qué fuerza, y qué destreza la tuya para ajustar! ¿Quién te viese entremetido en cosas dulces de amores, y venirte los dolores y atravesarte el gemido? Oh, ¿quién te oyese cantar, señora de alta guisa, y temblar, tartamudear, el galillo levantar, tu dama muerta de risa? Oh, maldad envejecida, oh, vejez mala de malo, alma viva en seco palo, viva muerte y muerta vida, depravado y obstinado deseoso de pecar. Mira, malaventurado, que te deja a ti el pecado, y tú a él no quieres dejar. El que no le muerde, muere de grave sueño pesado. Así ocurre al desdichado a quien tu saeta hiere. ¿Dónde estabas, mi sentido? ¡Di cómo te dormiste! Durmióse el triste, el perdido, como hace el dolorido que ha escuchado a este que oíste. Pues en ti tuve esperanza, perdona tú mi pecar. Gran linaje de venganza es las culpas perdonar. Si la alcurnia del vencido da la gloria al vencedor, yo de ti tan combatido no seré débil, caído, ni tú fuerte, triunfador. Thank you.